paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shields and kicks in my face, but I've come through. And I need to go on, on, on. Hola, un navegador en portugués, quizá. ¿Está nervioso? Está nervioso. Ya está más fuerte. Está más fuerte que ayer. Bueno, cuéntanos algo de la paloma. ¿Perdone? Cuéntanos algo de la paloma. La historia de ella. Este paloma, la historia de este paloma es que hija de una pareja que nos da muchas alegrías, que esta paloma, por ejemplo, hermana legítima de la paloma, As Paloma de Derby de Jacobeo 2008. De cuarto paloma, As Paloma de Derby de Condomare, hermana de una paloma que nosotros tenemos, que 840-222, que es uno de nuestros mejores machos. ¿Qué puede ser? Él pertenece de parte materna, de parte de mãe, una línea de pombos que nosotros cultivamos, que era un campeón portugués, para mí uno de los mejores que tenemos en Portugal, que es Ulises Zacarías Terra, y ahora nuestro verdadero amigo, y que tiene una línea de pombos que se llamamos La Fe. Y son extraordinarios jugadores, tienen una creencia increíble para retornar al palomar. Tienes casos que las palomas mueren en el palomar a la llegada de tanto esfuerzo. Solo ha conocido en esta línea de pombos, los de fe. Tienen una pasión increíble por el palomar. Se adaptan perfectamente a las medias muy bajas de viento contra. Normalmente les salen con la pena fina. La pluma. La pluma, sí, la pluma fina, perdón. Es una característica los pombos de fe. No son pombos muy grandes, de medio pequeño. Las hembras son muy pequeñas, los machos son de tamaño medio. Tenéis una particularidad de que no lo engordan. Nosotros damos comida a estas palomas y ellas no tienen tendencia de engordar. Nosotros practicamos la colombofilia, siempre dando comer con cuanto quieren. No hacemos racionalidad sobre la comida, porque esta línea de pombos de facto no tiene tendencia a engordar y que nos permite tener una buena performance. Normalmente sobre la cauda los de fe lo cerran la pluma en una sola, como esta aquí. Algunas, dependiendo de los cruzamientos, algunos salen un poco altos, es normal. También de quilla tenemos algunos no tan redondos como esta,
occorre il 30% de che possa ganare un poco di essere un poco alto, non so come si dice qui. Un poco che aiuta. Sì, un poco che aiuta. Ma la performance non diminuisce per questo. Che posso parlare más? Lo so, aficionato a questa linea di pompos, lo tratto con lo stesso cariño che lo dono. No es mía, es de Ulises Zacarías Terra, lo siento orgullo, en la cultivare, pero no es un nombre sonante internacional, ni un nombre sonante de mucha fama, no, mas para mí es igual que los mejores que los demás que hay en el mundo. Pero tú también has tenido una trayectoria como con un bófilo bastante impresionante, creo. Sí, impresionante porque yo he empezado en la colombofilia en 2005. En 2006 ha ganado en mi club, pero como ha ganado todo, los adversarios no han gustado mucho, hay una rebeldía, una crítica, y me han marchado para otro club. Y ha ganado todo también. Un niño que es mi socio, tenía 14 años, y ya ganamos todo en ese club de Pombal. Porque hemos ganado todo, recibimos una carta que dice que nosotros no podemos competir más porque no estamos satisfechos. También vienes con Olivio. Olivio. Tu amigo. Sí, Olivio. Tu ayudante en Paloma. ¿Cómo te llamas? Olivio. Olivio. Sí, fui campeão também dois anos seguidos, campeão e vice-campeão, campeão distrital de fundo com borrachos e ganhei várias anilhas de ouro e de prata e bronze. E pronto, é uma paixão que eu tenho pelos pombos e... Está muito contento com ganhar sim, a Paloma? Sim, sim, claro, é óbvio que sim, não é? Mas tudo isso vem atrás de um grande esforço e um empenho que temos tido com os nossos pombos e é com muito orgulho. Sim, na verdade o Olívio é o meu braço direito e esquerdo. Todos os dias estamos juntos. Num ano pode haver... uma dezena de dias que nós estamos juntos com os pombos, ou por eu estar a viajar, ou alguma coisa assim, mas o Olívio é fundamental e é o pilar do meu sucesso. Sem o Olívio não conseguiria ter esta performance que temos. O Olívio estava convencido de que ia ganhar a Paloma, não? O Olívio sim. O Olívio é um otimista. Tu não tenha claro. O Olívio, eu sou um pouco mais realista, porque nós acreditamos que temos bons pombos e eu acredito que todos os participantes que participaram neste derby têm bons pombos, e igual ou às vezes até melhor que nós. Mas teremos sempre uma reticência, porque só um pode ganhar. E ainda bem que fomos nós e partilhamos a alegria com todos. Pero él estaba convencido. estaba convencido por demás. Fue pena termos faltado aquí a chegada. A chegada. No fue por motivos de fuerza mayor, porque nós já tínhamos o bilhete marcado e mantemos. Foi por motivos profissionais que não conseguimos estar aqui. É a primeira vez que envias Paloma aqui? É a primeira vez. De primer año. Y gana. Aquí. ¿Y cómo lo has vivido? ¿Cómo ves la carrera de esto? He vivido con... Es indescriptible. Tenés una emoción muy fuerte. Para mí este derby ha sentido como nunca ha tenido sentido cuando ha ganado otros derbys. Sentido como se tivesse 10 quilos a menos. Sendo muito leve, com uma tranquilidade de espírito, com um sentimento de haver cumprido talvez
Não lo consigo descrever. Olivio fica muito contente, toda a minha família, porque é um reconhecimento de nosso trabalho, um pouco. Lo creio que. Não sei o que dizer mais. E Olivio, como lo ha vivido? Que te parece? É bom que isto havia de ter mais. Mais companhia, como quer dizer, devia ter mais participantes de todo o mundo a concorrer, porque é um bom derby, a organização está espetacular e só tenho a dar parabéns a vocês que fizeram este derby e está muito satisfeito. Bueno, vamos a ver se o próximo ano. Siga habiendo mucha suerte también. Que desde ya lo felicito al aniversario del año que viene. Sí. El año que viene lo creo que será otro porque solo uno puede ganar y tenemos que tener un poco de conciencia que muchas veces tenemos que tener un poco de suerte. No es determinante, mas es fundamental también. Lo creo que ha venido tres palomas juntas. Juntas las tres primeras. Sí, las tres primeras. Las tres primeras lo podría entrar, lo entro la mía y lo felicito los aniversarios. Más alguna es palabra así. Para tus compatriotas portugueses, algo? Sí. ¿Se animen a venir o alguna cosa? Sí, cumplimiento especialmente los que yo conozco. Pessoalmente e outros através só de nome, ainda há pouco o Paulo Ribeiro telefonou e felicitou, é um grande colombófilo, Armando Alho igual, o Sr. Luís, que ganhou, não o conheço pessoalmente, mas também o felicito e outros mais que eu não conheço, e a todos os colombófilos portugueses que vivem a colombofilia da forma que nós vivemos. Con mucha alegría y mucha dedicación y pasión. Pues nada, muchísimas gracias. A usted. Y aquí le esperamos el año próximo. Sí, seguro que sí. Qué nervio. And bad mistakes. I've made a few. Had my shoes and kicked in my bed, but I come through. And I need to go on. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. De pomos, de facto, não tem tendência a engordar e que nos permite ter uma boa performance. Normalmente, sobre a cauda, os cerram a pluma numa sola, como esta aqui. Algumas, dependendo dos cruzamentos, alguns salen un poco altos, es normal, también de quilla tenemos algunos no tan redondos como esta, ocurre en 30% de que pueden ganar un poco de ser un poco altos, no sé cómo se dice aquí. Un poco quilludos. Sí, un poco quilludos, pero la performance no disminuye por eso. Que posso falar mais? Eu sou aficionado por essa linha de pombos, o trato com o mesmo carinho que o dono, não é minha, é de Ulisses Zacarias Terra, eu sinto orgulho em la cultivar,
pero no es un nombre sonante internacional ni un nombre sonante de mucha fama, no, más para mí es igual que los mejores que los demás que hay en el mundo. Pero tú también has tenido una trayectoria como colombófilo bastante impresionante, creo. Sí, impresionante porque yo he empezado en la colombofía en 2005. En 2006 he ganado en mi club, pero como he ganado todo, los adversarios no han gustado mucho, hay una rebeldía, una crítica, y me han marchado para otro club. Y he ganado todo también. Yo y un niño que es mi socio, tenía 14 años, y ha ganado todo en ese club de Pombale. Porque hemos ganado todo, recibimos una carta que dice que nosotros no podemos competir más porque no estamos satisfechos. También vienes con Olivio. Tu amigo. Sí, Olivio. Tu ayudante en Paloma. ¿Cómo te llamas? Olivio. Sí, fui campeón también 2 años seguidos, campeón y vice-campeón. Campeão distrital de fundo com borrachos e ganhei várias anilhas de ouro e de prata e bronze e pronto, é uma paixão que eu tenho pelos pombos e... Está muito contente com ganhar sim, a sim, Paloma? Sim, claro, é óbvio que sim, não é? Mas tudo isso vem atrás de um grande esforço e um empenho que temos tido com os nossos pombos e... E é com muito orgulho. Sim, na verdade, o Olívio é o meu braço direito e esquerdo. Todos os dias estamos juntos. Num ano pode haver uma dezena de dias que nós estamos juntos com os pombos, ou por eu estar a viajar, ou alguma coisa assim. Mas o Olívio é fundamental. E é o pilar do meu sucesso. Sem o Olívio não conseguiria ter esta performance que temos. O Olívio estava convencido de que ia ganhar a Paloma, não? O Olívio sim. O Olívio é um otimista. Tu não tenhas claro. O Olívio, eu sou um pouco mais realista, porque nós acreditamos que temos bons pombos e eu acredito que todos os participantes que participaram neste derby têm bons pombos, e igual ou às vezes até melhor que nós, mas teremos sempre uma reticência, porque só um pode ganhar, e ainda bem que fomos nós e partilhamos a alegria com todos. Ele está... É uma paloma que nós outros temos, que é 840 1222, que é um de nossos melhor machos. Que puede ser la... Él pertenece de parte materna, de parte de mãe, una línea de pombos que nosotros cultivamos, que era un campeón portugués, para mí uno de los mejores que tenemos en Portugal, que es Ulisses Zacarias Terra, y ahora nuestro verdadero amigo, y que tiene una línea de pombos que se llamamos La Fe. E são extraordinários jogadores, tinham uma crença incrível para retornar ao Palomar. Temos casos que as palomas morrem no Palomar, à chegada de tanto esforço. Só a conhecer nesta linha de pombos, dos EFE. Tinham uma paixão incrível pelo Palomar. Se adaptam perfeitamente às médias muito baixas de vento contra. Normalmente eles saem com a pena fina. A pluma. A pluma, sim, a pluma fina, perdão. É uma característica dos pombos de fé. Não são pombos muito grandes, de médio pequeno. As hembras são muito pequenas, os machos são de tamanho médio
Tenéis una particularidad de que no engordan. Nosotros damos comida a estas palomas y ellas no tienen tendencia de engordar. Nosotros practicamos la colombofilia, siempre dando comer con cuanto quieren, no hacemos racionalidad sobre la comida, porque estaba convencido. estaba convencido por demás. Fue pena termos faltado aquí a Chiada. Não foi por motivos de força maior, porque nós já tínhamos o bilhete marcado e mantemos. Foi por motivos profissionais que não conseguimos estar aqui. É a primeira vez que envias palomas aqui? É a primeira vez. E gana? Aqui, e gana. E como lo has vivido? Como vês a carreira esta? A vivido com... É indescritível. Tens uma emoção, muito forte. Para mim este derby é sentido como nunca há tenho sentido quando ha ganhado outros derbys. Sentido como se tivesse 10 quilos a menos. É sentido muito leve, com uma tranquilidade de espírito, com um sentimento de ter cumprido talvez um... Não lo consigo descrever. Olivio fica muito contente, toda a minha família, porque é um reconhecimento de nosso trabalho, um pouco. Lo creio que... Não sei o que dizer mais. E Olivio, como lo ha vivido? O que te parece? É bom que isto havia de ter mais... Mais companhia, como quer dizer, devia ter mais participantes, todo o mundo a concorrer, porque é um bom derby, a organização está espetacular e só tenho a dar parabéns a vocês que fizeram este derby e está muito satisfeito. Bueno, vamos a ver se o próximo ano... Siga habiendo mucha suerte también. Que desde ya lo felicito al aniversario del año que viene. Sí. El año que viene lo creo que será otro porque... Bueno, cuéntanos algo de la paloma. ¿Perdone? Cuéntanos algo de la paloma. La historia de ella. Esta paloma, la historia de esta paloma es que hija de una pareja que nos da muchas alegrías, que esta paloma, por ejemplo, hermana legítima de la paloma, as paloma de Derby de Jacobeo 2008, de
de quarto paloma, as palomas de Derby de Gondomar, irmã de...